Сарсыҥҥыттан Дьокуускайга 11-ис төгүлүн спорт адаптивнай көрүҥнэригэр республикатааҕы спартакиада саҕаланар. Күрэхтэһиигэ кыттар баҕатын 19 улуустан уонна куораттан 704 киһи биллэрдэ. Кыттааччылар барыта сэттэ көрүҥҥэ чэпчэки атлетикаҕа, олорон эрэ волейболга, дуобакка, голболга, мини-футболга, остуол тенниһигэр уонна волейболга илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Площадкаларга алтон судьуйа үлэлиэ. Спартакиадаҕа сыл ахсын Россия сүүмэрдэммит хамаандатыттан тренердэр, специалистар кэлэн маастар-класс биэрэн, дьарык ыытан бараллар. Бу сырыыга олорон эрэ волейболга дойду старшай тренера Александр Овсянников кэлиэҕэ. Түмүк киин уонна хоту улуустарга диэн тахсыа, маны сэргэ инвалидность көрүҥүнэн эмиэ туһунан түмүк көрүллүө. Кыайыылаахтар 164 тыһыынча солкуобайдаах спортивнай инвентарь ылыыга сертификаттары, мэтээллэри, дипломнары тутуохтара. Былырыын 509 участник эбит буолаана быйыл уже 704. Инньэ гынан биһи 600 сүүһү расчеттаабыппыт 200-тэн таха киһи аһара кэллэ холобура. Онон биир үтүтүнэн ыллаха массовай сэлбээн иһэрэ эмиэ үчүгэй. Онтон финансовай балаһыанньанан киирдэххаттан ыарахаттар бааллар, ону иһин биир рабочий порядок быһааран иһэбит. Уруккутааҕар холобура атына диэн биһиги направленияларынан арааттан күрэхтэһиини ыытабыт, ол көрбөттөр, истибэттэр диэн холобура направленияларынан. Инньэ гынан биһи кинилэргэ тэҥ условиялары олохтуу барыларыгар.